Сыктывкарысь петлӧм, ас вылӧ уджалысь, «Додо пицца» восьтысь Фёдор Овчинников нимӧдіс пиццалы унаысь вӧдитчан выль кышӧд. Вӧчӧма сійӧ пищевӧй пластикысь. Ас вылӧ уджалысь кутӧ лача, мый тадзи пицца вайӧм вежас унатор. Но тадзи зільӧны сӧмын на Дубайын, буретш сэні Овчинников панис тайӧ удж. Раз. Открываем. Здесь вот есть дырочки с вентиляцией. Это все, значит, очень все много раз тестировалось. Про, значит, специальный пластик. Вот, значит, давайте вторую откроем. Кстати, вторая пицца — это пицца, которая создана с помощью чата GPT. Видите, ну, пицца приехала вполне себе ничего. Ничего тут у нас не развалилось. Вот, сейчас будем пробовать. Воас выльпыртӧмыс Сыктывкарӧдз петкӧдлас кад, сідз Россияын вермасны дугӧдны вӧдитчыны одноразовӧй дозмук, контейнер, стӧкан, пакет да вата бедьясӧн. Видлалӧны и странаын дасьтӧм тупкӧм. Списокын 28 тӧвар. Найӧс вӧзйӧны вежны биоразлагаемӧйяс вылӧ.